Sira Hyang Paduka Betara. Wala aja bali raga. Wala itu mari kamu. Nugraha iki, Ira Hyang Brahma Prajapati. Hyang bersanané wujud lo. Onesti Naranjana. Wawong Prakasa Natan Sida mawi alih kanang sesolahan. Lamakane sida dirgahayu, dirgayusa, manusanta kabeh. Agawe kanang sinari. Mangke mula sida Hyang Brahma Prajapati Wiprayu. Tumuju maring kanang kayangan. Alon-alon nak mama beli. Bus, bus, bus. Maro, maro, maro. Alah. Kita enak sih. Enak beli ayamnya beli. Oh, nika belati nika beli. Apa sih? Aduh, lek rasanya dong. Tulang nih, aja. Lek rasanya, lek. Kalah. Alah, salah. Ada nade lah. Ngomongnya gede-gede anu. Nade, Bang. Ada, ada, ada. Nade, oh. Sakit gede. Ci biasane beli mak pagang ci, ci mak pagang beli. Ya, lu bungut dulu ya. Merasa aneh katanya. Iya nih, iya nih orang be siap. Boyo. Eh, mahal lo, Bi. Eh, udah siap nih. Udah siap nih. Siap. Udah siap nih. Bola nih asalnya. Sing, adi kene kupon siap, eh. Tapi sekukut sih. Oh ya, saya masih kuku sih, saya mau baca siapa barang mau ke New York nih. Coba nah, coba nah. Asam, asam, Bro. Ya orang masem. Iya. Aja. Ya orang. Daya kena ya, belum aja. beli sing. Cang sing ngaé. Cang sing ngaé, beli. Sing ngaé. Sing ngaé. Karena beli nak kuman, Mak. Né no. Aduh, aduh, nu bé siap kéné. Bagaimana? Jan, Jan. Coba ninggalin. Oh, kan? Jan. Nya mau. Nya mau. Jan. Jangan-jangan beberekan masuk kabilah. Ada kagak bulog dia mau belanja nih. Nah, ayah, apa telas sih kalau tahu nak jero. Tapi ini aneh-aneh tuh. Iya, nani amah tiangé seken deh siap. Pangkaka bak behlak, bak behlak. Di bidaya kesuwen nih kelemah rasane ya. Adi soleh nih ini nih dia. Ini nasi yang kotak. Tuh. Ini yang mau kelor. Tuh. Oke. Bejeneng. Bukuné aja. Jeriji, ya kan? Jeriji, besar kan jeriji, ini bisa buku aduk tuh binatang ini kan. Sing ada, kamu bagus ya? Kamu nanya. Ya iyalah. Duit lebur ya. Duit lebur. Miripnya orang mabuk. Durung puput bebaosan. Celaka. Né madan bé jelema. Adi ngadep bé. Ya. Nih, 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 nih. Ada anu ya. Ulu, ulu sebenarnya siap nih. Kesentuhan nasib bé jelema. Mulan kita sifat nak truna. Punapi jero malih? Deh. Malih. Taur nak mangkin jero. Kéngkén aja maya bé jelema. Hah? Kamu nanya. Mangkin dumun, mangkin dumun. Napi bé jelema nika ulang bawi sareng ayang? Boleh lah, ya. Nyaka-nyaka jadi jelema. Pantes, Bu. Informasiné dong kéné. Ternyata nih nih ngai wok di peken jauh, eh. Yes, you. Ah, no, no, no. No, not me. Yes, you the in the, oh, yes. Disebut lah di sini. Salah. Mangkin dumun, ajeng tiang pun gelas taur nah mangkin. Mangkin dumun, mangkin dumun. Yén saja mula rahayu nasi. Nak kapok, kita mah. Aji kuda nasi itu. Ya. Ada uli ungkulan semua Déwa Ratu. Ortoné di peken cauné di iya jada tajam. Ada dagang jadi. Pianak di Indonesia punya. Di Balian Batu. Oh, oke. Oné ngadep nasi bapak jelema orto, nomor orto, nomor. Jani suba teken. Pandai Balian Batu. Ngadep nasi bapak jelema. Iya, iya. Kartengnya itu kan kalau bayar nasi tau. Nak muani aja dulu nah. Nyén minat cai ini sebenarnya. Sing ngajak japat muani. Cén. Sing, lo jadi lo. Aku enak muani. Ya. Yang mulai ci sama pes orang ide nasi laki nah. Sing ide. Bohong. Soalnya, cang sing ide nasi ni. Buat awang ni itu mana si kota, nah, Banjar Dini mah. Nah, pikir cang Banjar Dini? Nah, nah. Yan mula seken-seken pedagang sing ané ngadep kéto-kéto. Kel ja mara ji 50 tali. Ji 100 tali kal baya. Do jadi 100. Di siu ke baya. Rai, né benak wani lebihan peto. Lebihan penuh cing gedé. Niki ampun tuh. Nah, iya ya, niki sampun. Saja. Ini carané ya. Ada dagang nasi. Ya. Yén sing ngetek. Tadi main mau takon carané. Kun. Jutané kéngkén kena jeroné. Taur, nasib nyai. Sing ada sing itu. Kok gelasnya bayar nasib. Kagak. Nyiken panakné balian. Balian Batur. Nggih, tiang okane balian Batur. Tuh, bukan ada yang di Batur. Punapi? Sing Batur, yang. Oh, di. Punapi? Jani kéné nah. Bangsa pamedih urusan jani ngelawan luh, ngelawan luh muani né. Anu, Bang tanggung jawab mana dagangan nyai? Yang mana? Bapan nyi i balian Batur orin mai. Tuh, kangka cuma nyén kadé ada balian Batur. Nah, antos nih nah. Yang lalu misi pesu kan ya. Oh, yang sing misi pesu kayak kenapa? Antos nah, guru pakai. Guru. Oh. Dini cang macelep kéto koné abetné. Sing, sing ada ci macelep. Oh. Anak lo ngereh ya nyi. Nyak pesu no. Oh. Nyak macelep. Oh. Nyak pesuang. Udah aja. Ya. Ya, né bakat benang tuh aku gede. Sampun kurang banget tuh. Gue bayar, mana nasinya? Eh, ya beda mau berangkat urusan cang ajak bapak nyi. Kal bayar aja nasi nyi. Nah, alih bapak nyi, nah, alih bapak nyi. Eh, bayar. Bayar. Né nak muani brengsek. Ada ulat-ulat gobor yang bagus, pas mau belanja sing ngabuk pipis. Kan mula liun nak muani jaman jani ceker kéto. Disebut lane pih. Prajani nguara dagang nasi. Ijo gue, nyén sing nawang anak ke. Oké né dua. Guru. Oh, tiang guru. Tolong titiang guru. Sugra, sugra sisip titiang guru. Ampurayang titiang guru. Ajeng telas, dinane ten wénten guru. Wénten jatma jelema sareng ketiga nika. Gobané rong suba bagus. Sakéwala sifatné sing dadi ban kiamat. Titiang kasepuh madol ulam jelema guru. Ajeng nasib Déwa Ratu tan kaya malaib kasepuhan nasib jelema. Oh, pangkat. Wangen-angen tuah sira kebalian. Sayu. Di peken cauné ada ngraosang di déwa ngadep bé jelema. Pedaging sayu abdi, Guru. Yan rumasa dén sira ki balian batu. Sing jadelén minab wong-wong mengwi. Ané mula ngapa pisuna kapining déwa. Mangkin sapunapi Guru krasa keges-ges takah titiang Ratu. Yan kéto nyén sing jegah. Daging sayu abdi. Sayu abdi sapunapi mangkin. Cina yang mangkin Guru sira nyén kadén balian batur. Nak kula pantes. Cara bawus. Wasista nimitania matemahan dusta né jani. Ulian munyi abuku kal sida ngairep itu di jagat Manggu. Sayu abdi mangkin sampun cinayang Guru. Kayuné punika. Hah? Sampun abdi cinayang. Dewa Sepat. Né jani kaukin sisian bapa jak makejang. Nggih, Bang Yang, Bang Yang, titiang uwing adi-adi titiang malingin-malingin Guru. Mari atas bos dulu. Nah, lo, adé-adé bawa ajak makejang lo. Dap, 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 padéwékan lo. Nah, lautang saja lo. Dap, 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 raja lo. Nah, tegak tiban. Mangkin-mangkin dumun Guru. Yén kéné asané sisia di kikian belig-belig né, lah truna-truna dos lemah ngantos nguliak. Matur nangi, matur nangi lo. Singgih Guru, kang kadiang punapa? Adau aké sisya prasama. Ai, Ratu, Ratu Guru. Sapunapi nauhin sesian Palungguh Guru sané mangkin durus-durus dadi becana Ratu. Nanak sisia ajak makejang. Nah Luh, sisian-sisian guru ajak makejang Luh. Né jani padingehang munyin guru kapining Déwa. Bek, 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 kuping né Luh, dingeh jani munyin guruné. Makelo kanggoang negak dini ajak makejang. Kanggoang né makelo negak sing kéngkén mani beliang i banyu lengis nyuh. Apa kranané sira ki balian baturan awaken kita para sami? Apa mawinan guru nguih sisia ajak makejang? Pang tawangé apa? Nah, melang, melang, Luh. Pang I Déwa nawang né jani sing jadulit. I Déwa ajak bapa bakal ngrehang kawisésan I Déwa né jani. Jani iba urip bapa, bang bapa tugas, bang guru tugas. Jani ba reng kabisané, dadi apa nyai bisa? Reng kabisané pasti pocol nyai melajah ngeliak Luh. Tawang sangkal ada kabaos pangrehan, mapan dini né jani kabaos nglarang né madan pacalonarang. Nah, mapan jani suba ada calonarang jani, suba nyi ngereh jani, mula tugas nyi. Tugas nyainé ajak makejang ngereh. Pang adi majadlen rupa. Pang sing kabaos. Pang sing gogo nyainé pang dadi-dadi. Ulian serongkir calonarang, calonarang. Ketujuh nak calonarang ulian. Nah, ketujuh calonarang ulian. Ketujuh nak nyalonarang di pang nawang kéngkén. Kadéni ulah aluh nglarang orang madan calonarang, calonarang. Tutuak, tutujuh nanak nyalonarang sing jadulé, tu madan manut. Lontar tantra maosang, tu madan panyuda malan jagat. Pang tawang nyai calonarang tu panyuda jagat. Ané kén nyandang kasuda mala dini di guminé. Watek cicing sétan kawak mamati donya. Pang suwecung idup muruk ganda dini di jagaté pang tawang. Tuh, suksma anak né madan calonarang. Tuh, madan panyuda malan. Nah, bedingah nyai. Manut lontar tantra yanu papat dasar anaké nglarang panyalonarangan. Abesik ada né madan mandala, dadua ada madan yantra, tetelu ada né madan mantra, papat ada né madan mudra pang tawang nyai. Ané madan mandala kabaos genah tongos cara jani dini di natar Ida Batara di madyaning mandala né madan calonarang sakral pang tawang. Aduh, aduh, né madan yantra-yantra ki ngaraning yadnya. Ya, madasar panupakara sangkal ada né mara Ida Sang Rumaga pamangku nglarang né madan banten kalangan. Tuh, suksmané né madan yantra. Yén mantra lantas, tuh madan doa pangrastiti, ngrastitiang jagat sing jaga lén. Abesik, né madan mudra pang tawang déwa jak makejang. Tuh sing jaga lén, né madan solah, né madan nigel. Sangkal to banya ngawang, to ngelah prinsip dadi pragina di désa, kuala pesu ngigel, belih. Apan rikalaning anakné madan ngigel, to sing jaga lén nyangkepang né madan panca bayu dini di jagaté. Wadah sayuwakti madaging pisan kadi baos guruné guru, becikang-becikang madabdabang iring-iring. Sané mangkin sapunapi malah mara dadi pragina di désa, apa buin né madan pragina wali. Macanda ring ngigel. Pang tawang né madan bacakan panca bayu dinan liman nyainé. Palinggihan Ida Sang Hyang Pertiwi. Di tujuh nyainé Ida Batara Akasa. Jari tengah. Tuh sing jaga lén. Agni ditu pinaka linggihnya. Sajeroning jari manis tu pang tawang nyai. Tuh, madan palinggihan. Bayu pang tawang nyai. Sapunika sampun wénten. Di kancil pang tawang nyai. Palinggihan Hyang Aruna. Yén ba jangkep bena. Nyangkepang né madan Panca Bayu, ditu nyi madan ngadegah Sang Hyang Siwa Natya pang tawang nyai. Ngajak ngigel patuh muli laku bacanda ngigel. Nah, jani kéné. I Déwa ajak bapa kal ngrehang né madan kawisésan I Déwa né. Dadi apa ja nyi bisa? Kéwala pangidih bapa, jani I Déwa ngrehang kabisa, pang sing I Déwa kasih nanggeh léak pangéténgan. Bilin benyung ngamah, nah, ané kén dadi amah, ané kén sing dadi amah. Dadi ya. Dong ngawag-ngawag lah matingkah. Kénkén swadarmané anaké dadi jelema. Manusa, manu Sang Hyang Agama, sagraning sasana. Nah, pang kéto. Ané dadi amah nyai sembarangan dadi jelema. Yén ada jelema nguruk ada di sajeroning ngancak saji di pura dadi amah nyai. Tuh, ané madan léak. Tuh, ané madan léak. Yén ada jelema demen ngamah pis gumi dadi amah nyai. Nah. Yén ada jelema salah mentas. Tengah tepet sandekala dadi amah nyai. Nah, nyai lolo ajak makejang. Yén ada jelema belog mematut sing dadi nyai amah. Nah, yén ada berondong bagus, amah jo. Yén ada jelema suwir-suwir tengahing latri, tengah lemeng peteng dadi amah nyai. Pang kena penyaluran dadi jelema. Pang kena penyaluran dadi manusa. Dah sembarangan. Pang sing anaké muka Déwa, kasih nanggeh léak patemahan cicing. Magarangin balung sing manisi. Dadi léak bangkung manakan dus. Léak pengété, puji pengétén gitu. Bangkén kuluk tongosin. Bangkung ngelah panak tongosin. Sing ngelah gaé, né pol balian baturan keléké cepok. Rasa stroberi. Pang taén mapanduk balian baturé cepok. Kéwala né jani Déwa. Sing pocol I Déwa nyelarang né madan pangléakan. I Déwa bakal ajak ngidihin gumi. Ulian pangléakan I Déwa né, uli kénkén bet pang sida nyangkepang né madan. Kabaos Mangupura kalawaning Semarapura. Pang ngepusip nunggal raja Baliné pang tawang I Déwa. Jani jauh dah. Nah, jani jalan. Kéwala yén ada mirip. Watek desti teluh nerang janda, yén atan satinut. Ri sapatingkah sira ki balian batur kaya mangké. Bapak sira kal balian batur kaya mangké. Dah. Déwa. Omong tuh bapa ngomong. Tinut satinut orang. Kénkén ilo. Bes mondo bapa ngomong, bes mondo guru ngomong ngemel-mel. Sese masadana nah lautang-lautang matur. Kénkén nyi, ngiring apa sing? Satinut apa sing? Nyak apa sing? Matur lo. Inggih, Guru. Ananda ngiring. Aya Ratu, Ratu. Sese duwé nenten. Waktu bodol bener, larang né madan pengajian, larang né madan pengajian. Wih, bodol gak sira, yang yakin Betari Danu sekian. Né jani suba, éténgan pisan I Déwa. Patut nyi dadi apa bisa? Cang berperang, bangké mau, batik tumpeng 11, jangka tunggul, pitik pengil, daging celuluk, gruda mas. Nyatur désa nyi lo. Jalan-jalan, Mo. Yo gancangan pojalané. Woi, nangcang, nangcang. Pasing pocol, waé panak balian batur, polih panugrahan, maan panugrahan ring Bapak Guru. Da nyi liu munyi, cara bébék, wék, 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 nyi. Ya, jadi gini, pang sing pocol, ban désa nu akhir ini, ngelawan nak luh belegan cara nyi, dengan ini menang, sing ada nak ngon. Mirip apa nyi bangun kesaktian, kén baban nyi balian batur. Édéngan ini nah. Tuh, bukan édéngan. Ngekoh hati lah. Pang sing percuma ngelawan. Dengan ini menang, sing ada nak ngon. Pocol. Héi! Da ci liun munyi nah. Berasa pek-pek papan ci minat. Nyén kadén ci laki. Nyén kadén. Né panak balian batur. Jadi tolih kerajaan waké dadi apa? Nah. Nah, lawan nah. Édéngan kesaktian. Rai. Jalan. Munyi. Raris sida ngrana sika. Saksada. Kodrat, kodrat, sampai jalan waké nah. Apa sih? Panak né balian batur. Wih, saja-saja mawisésa panak né balian batur. Kéwanten swadarmaning Ratu pinaka pangabih iriki, cihnayang mangkin reda batiné ring i panjak, mangda macihna i Ratu, mabéla teka ring i panjak. Sira Bapak. Yan kéné, beli ajak cing lah hitungané, Dut. Héi! Kita raksasa ngaba lapangan golf. Wih, raksasa lapangan golf. Kok kéné penadiané? Kok kéné penadiané, Pak? Sing perlu kadi rasa Bendésa Sukra né kal mesiat. Cang kal ngadepin. Yan saja-saja mula Prawira. Lan cendokang. Biasa mangkana. Ujar saturan lah. Yatna, yatna begitu ngapa jiwa permana. Jeg gebrasang bayuné, Dut. Jekjuk ya, jekjuk. Lawan, Beli. Jekjuk. Waduh, jekjuk, Dut. Dut, jekjuk. Sampun, sampun, Dut. Sampun, kawan. Gampang. Watek mara dadi kéto. Rainé, kok kéné punadiané panakné balian Batur? Wadia Prabu Déwagung. Kénkén cainé jani? Ayo, tidak kue punya. Da liunan munyi jani tahanang san nyén karman. Iya. Agung itu jago. Wih, gedé saja sesuak munyi cainé bersembuya. Lamake, ada akan di tanah. Kawi aja nado. Yén saja mula cai prawira, jani centokang kabisan cainé yén kéné. Paling ada paling gua. Uli duk, uli kori. Paling timur, paling tengah. Uli kanan, uli kiri, lang. Lah, paling tengah, bisa saja. Terus aduh, pupuk dah. Sampunang akéhang raos. Ya, tajemang tuh. Kalah. Kalah. Nih. Aduh, mirip buin. Hé. Kénkén, kénkén, Bu, merasa. Da nyén ci demen, nah. Da baru waké melaé pamoto, kada ci waké kalah. Aselem kuku waké kal sama kiri petawang cai. Dadi apa bé, Nyai? Da liunan munyi. Yén saja mula ngelah kabisan, jani édéngang pang macihna selem putihé. Pang sing nyi nyapa kadi aku dini ditu nying aku ririh. Kadén dadi ban paliunin tutur nying aku sakti. Masih kalah nyi. Tutungné tekaning teka wah kok kéné pun adinya. Heh. Kejengit, kejengit. Karo bocah mama lunak. Nak muani, Cina. Kénkén. Suba bek sa pakpak paban, Cina. Bah, yén sing bebek babané sing nyemai, sing matangkang. Mongkén minab kebisan, Ci. Mongkén minab bekel, Ci, aba Ci mai. Pang tawang. Eh, Doli. Pabedéking orta, nah. Kal dadi apa ngesepin kuda lakane nuni? Liu raos sing ada gunane, yan suba mabukti ditu mara maguna. Ko hati carai nyaut, kan? Minab mara suba sing kerasa. Paman, amodo penadian wake. Eh, adi matakon kita cang benah nih. Nyi sing kapok-kapok, nyi bependo kalah, nyi nu masih gede nyi gerak nyi. Aselem kuku, wake kal saya makirik dong, mara kaden wake nak lo, wake kal makirik. Konen karuan, konen karuan kalah. Pang tawang nyi nah. Konen karuan nyoke maluan ulung ke bungsile. Nah, babuktiang ngomongkan. Nak bisa malunan buah poh. Apa hubungannya kamu? Nah, secang buah poh ada tuh. Terus ada nyanyi. Percaya nih, daerah ini, mirengo suan ciptaan tuh. Ah. Jak enggalin, enggalin, do muni wén. Nonton kawisésan Bali apa? Serak, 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 serak. Lautang apa bungutnya? Nah, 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 nah. Ede ambil. Apa ada? Dari apa, Bin? Peng lekas kan, kok mau kelone cara nakal. Cak, cara buat pikir, cara di apa kalau jadi? Jak aku udah ngelas kesaktian petek. Dadi apa? Dadi lipi gadang? Bawak. Apa lipi bawak? Apa lipi lanying? Nah, jam kesebat. Liu minab munyin cia. Nah. Ya, jadi minab suba pekpek papa cia. Jadi toleh perhatian wake dia mencepok. Nah. Toleh. Jak énggalin do. Sing jo kal tolih, kal siatin cang nyi. Kal siatin cang nyi. Yan maolih pengecut ada. Totot, totot sama bicara dua kena. Melindus angin beli. Oh, Ratu, magajaran rasa gumi itu. Anginé makejang rasa empak punyan kayuné to. Waduh. Mula, mula sakti balian Batur, mara jani dadi kedis tengkeh. Dunia dia ning lekas nak gedé, adi bisa nyeniang kéné. Kotlah dayané, Tut. Wih, Déwa Ratu, galakné lén. Lén rasa gedé. Jak tunang ibané yang marasa prawira. Wah, misi manus budaya. Pal mesiat misi manus. Pan masih atmané ke swarga. Wih. Menadi Garuda Indonesia gitu. Garuda Pancasila tuh. Wah, Luh Wali punya. Eh, Luh Wali, Nyai. Oh, sampun pawuruhan lagi dengan temahan Paksi Raja. Wih. Oh, menadi Paksi Raja. Nanging tundun kita tundun. Kéwala tunang, tunang. Yén kita nurut telapak-telapak keramat, enak tanda saja. Jani polisi suka silakan kita tampak. Eh, Bendésa Sukra. Bendésa Sukra, cai, wé. Jani tolih-tolih kesaktiané I Balian Batur. Né suba dama temahan Garuda Agung Pandawa cai. Inggih nya cai né. Lawan dulu. Wah, kita sisian Balian Batur. Ayo, kita banyak. Mangkéné pada sedek, hari ini apa? Jani da ci liunan munyi, jalan centokan kawisésané. Dija keneh nyi mesiat. Batin di duur, di tengahing pasihé. Saksana. Dane, dane. Puja Ratu masa pukul jati. Jua. Gula-gula siate. Jua. Jua. Wih, ngiring, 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 membagi, ngiring. Wih. Uber jani, Bud. Uber jani.